Muy buenas, hoy os traigo un typing test de un Skylong GK64S. Es un kit de AliExpress de un teclado 60% ANSI que viene con caja de aluminio preciosa en un acabado púrpura que según como le da luz es como azulado, me parece increíble. La plate es de FR4, fibra de vidrio, curioso, y es hot swap, RGB, y en este caso le hemos montado unos switches Gateron Yellow SMD engrasados por mí, al igual que los estabilizadores que también han sido clipeados y fijados a la plate. Sin más dilación, os dejo con el test de sonido del teclado.